BJP along keklem abangphu bangphi tahai mene, Congress along tahai mene. Sitame alangtum APHLC non haihelang ta kopi pusi ning kethe pen kevang. Hemprek kevanji asong le APHLC asong andetlo don marli. Akaprek asong aphan ke ning kethe thai avedetlo. Ilitum mengthekpiklo ASDC aphan ke alangtum Hemprek vanpo ma. Sitame kejutsi ke rat aphan chongthudet. Lapen Congress aphan ke ningthe nangnelo, athe ke Congress lo BJP lo, BJP lo Congress lo, itum ke lo. Non ilitum akehai CEM Tuliram Ronghang sir, alangli BJP kali. Kadokave chini ke, di alangli Congress pensi kedam. Alangli ke non jongsi Central along, mate Assam along ta Congress vangpo, tok tangte BJP pen chi-o si Congress vangpo lepo. Si alangli kamatha si, ning kethe pensi pini APHLC along saru abotor pusitame alangli klem chingduklo. Lasi APHLC along ke ning kethe pensi kevang. APHLC asong haivekji. Lapen APHLC asong haidet tangte itum asar J.I. Kathar Hemprek apharman klemvekji. Lapen alangli Hemprek apharman klem tangte ilitum ning kethe tunduk, ilitum chuvekji. Olam. Lasi kadokave ta ning kethe pensi kevang. Pini non malomso pen aphi mass joining atum si arjulong. La alangtum sitame BJP along keklem abangphu bangphi tahai mene, Congress along tahai mene. Sitame alangtum APHLC non haihelang ta kopi pusi ning kethe pen kevang. Non ephrang kevangji MP ke ilitum asar J.I. Kathar haivekji pu ning kethe pensi kevang pada ko. Lasi nangtum ningthelo, ilitum asar J.I. Kathar si non 2020 ra aphi ke Member of Parliament along ilitum chito dunlong vekpo lapen alangli keklem aron pensi keklem pen apotsi ilitum ningthe dunnang Hemprek vanvekji pu. Lasi pini ladak Nomati along kedo arat atum ta ningthenot lapen Karbi Anglong arat atum ta ningthenot APHLC atum keklem ke ahokpet akeklem lapen aron pen akeklem lapen kachubai pen kali, kachongthui pen kali, meeting along dundet pusitame komane pen, komane aphan tangka 100 pen, 200 pen kebai pen kevan ta kali. Athe ke non Karbi Anglong along nangnon Hemprek kevanji asong ke APHLC asong andetlo don marli. Akaprek asong aphan ke ning kethe thai avedetlo. Athe ke ilitum mengthekpiklo ASDC aphan ke alangtum Hemprek vanpo ma. Sitame kejutsi ke rat aphan chongthudet. Lapen Congress aphan ke ningthe nangnelo, athe ke Congress lo BJP lo, BJP lo Congress lo, itum ke lo. Lapen nangtum serial langdam tahai, Shaktiman a-serial. Gangadhar henlo Shaktiman, lapen Shaktiman henlo Gangadhar. Non ilitum akehai CEM Tuliram Ronghang sir, alangli BJP kali. Kadokave chini ke, di alangli Congress pensi kedam. Alangli ke non jongsi Central along, mate Assam along ta Congress vangpo, tok tangte BJP pen chi-o si Congress vangthu lepo. Achoi chilar chok. Apot ningthe nangnelo. Non arnivang ta mass joining lo, ilitum kedamtang tarik 3, Howraghat along mass joining program dolo. Lapen tarik 6 ke ilitum asar Bikram adim, Bikram Hanse sir adim Langhelpi polong lo, neli hadak ta dun, aning dopik an, aning arong pikpik an, lapen ilitum asar Bikram Hanse aphan ning chithepik an. Lapen patumi abang ke Paklongkam along si manponlo, patumi ta aning dopik an. Lapen non dak ta aning dopik an neli theklong, apot ning arong piklong. Jongsi non la 2024 ilitum asar J.I. Kathar aphan MP ketoi dun ahut ilitum manghubom langlang. Lapen ilitum vote pipelang, paremlang tangte inut amonit alang hem along ban kebipon mate dukan kapahon koi. Lason mane kathek mene. Alangli Karbi amonit, neli amen akur pupelo. Sitame alangli adukan kapahon toi ke keche aso aphan. Labangso keche aso atum, labangso Karbi adukan kosonsi kehon pilo. Karbi atum dam tangte anam enpo. An bala kejor nangji anam pidetpo. Sitame keche hiyan lo tangte chepakom dunpo. Akejoi ta pidunpo, keram ta pidunpo. Lapen buhi dong tok telo. La-an la-an dolang ko alam. Ahemphu ke aphi-ong chilut-ong, aphi-ong chilut-ong lo. Son thakthaksi ilitum a-council along ta, ilitum asar J I Kathar vangvelang putangte, MP haihelang putangte, kelong nangji a-ot, kelong nangji a-an, kelong nangji asakori an sita sitame keche aso si longbomlang. Ilitum ke aphi-ong longle ongpo. Lasi kachinghon don marli atum, halabangso a-Karbi ta aphi ke amena asopo aphansi ning chithekpik ajok. Amena asopo aphansi pachihonlo. Amena asopo ke apo akhi apotsi lana pamekalo labangso dukan. Ansi aphi ke labangso dukan nangchingthurpiklo, labangso dukan nangtangpiklo. Lasi halabangso Karbi abang aning kachethenei ke asopo aphan. Labangso asopo abang aphi dukan honpilo, apo akhi adat lana pi pamekalo, aphi ke nangchingthurpiklo, nangplangpiklo. Hem rit nangchikimlo, building nangchikimlo, nangplangpiklo. Son thakthaksi ilitum a-council ta jongsi APHLC asong pen kachetoidun, ning kachethepik aphan, ilitum asar J I Kathar aphan pahailo tangte, ilitum kelong nangji a-ot, kelong nangji aron, kelong nangji asakori, kelong nangji akhi adat anta ilitum inglong aso si long tangte, pini ilitum Karbi Anglong ta bang bang akhei ason langpo, bang bang ahavar ason nangchingthurpo, Mizoram ason, Nagaland ason, Manipur ason, pini ilitum dukdetlo. Lasi don marli atum, non kevangji MP ahut, vote kejok ahut, matha pamekanon, nangliphan tangka pen nangpanam longri, nanglitumsi tangka aphrang dam nangji, tangka si nangtum aphan nang aphi nangpadun nangji. Lasi neli than ingtung lang sitame neli pini lam than dak apot, lam than pen sington koklo, kardom.